Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt n wass-akini n letnayen 21 ɣuct 2023, anda ad nkemmel kan awal ɣef snat tlufa, ladɣa iceɣben wid iḥemmlen tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK. Bien sûr, d ṛṛḥil neɣ tirza i texdem terbaɛt n la JSK ɣer Tabarka di tmurt n Tunes akken ad tḥeḍer iman-is i tilɣuɣa i d-itteddun ass n 15, 16 septembre. Akked iɣenni taluft iceɣben ussan-akini l'opinion publique, ayen yeɛnan amyurar Samir Smajlagic, anda awal yettawi-d awal nniḍen, awal nniḍen yettawi-d awal nniḍen. Ass-akini, akken teẓram, newwi-yawen-id ṣṣbeḥ-akini, nexdem-d un live exceptionnel ɣef la revue de presse i d-nexdem, anda aɣmis Compétition yewwi-d awal akked uselway n la JSK, Ɛacur Cellul, d netta s yiman-is i d-ihedṛen ɣef temsalt-akini, yiwen l'entretien ad d-nawi fell-as. Ihi, akkagi, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ bac ad d-nawi akka s lɛejlan kan, ur nettɛeṭṭil ara. Akken teẓram, ḥkiɣ-awen-id ṣṣbeḥ-akini rziɣ ɣer Lezzayer, sɛiɣ ccɣel dinna. Donc, imi d-newweḍ neɛya, mais l'actualité tella akkagi, ur nezmir ara ad nezgel d acu i d-ittilin. Ɣef wayakini, donc, ad nebdu ɣef le stage-akini, ɣef le stage i tebda terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel di Tabarka, anda d-ffɣent ttṣawṛ-akini i d-tettwalim dakini ar deffir-i, imi tessaweḍ terbaɛt ar dihina, ɣer usensi, donc, n temdint akini n Tabarka i d-izgan, ma tebɣam, ad wen-id-fkeɣ kan la carte, la carte anda teṣbeḥ Tabarka, akka tt-id-tettwalim dakini. Donc, yella usensi akini, qqaren-as La Cigale Hôtel Thalasso di Tabarka, iqerreb-d ɣer les frontières n tmurt-nneɣ, ladɣa ɣer lwilaya n Ṭṭerf, ar temdint n Ṭṭerf diɣenni. Donc, ur yebɛid ara s waṭas, tarbaɛt n la JSK terza, imi terza iḍelli s ttawil, terza s ttawil tmesrifegt, ami d Ɛennaba. Di Ɛennaba sɛeddan iḍ dinna yimyuraren akked wid yeddan yid-sen. Umbeɛd, ass-akini, wwin abrid s le bus, le bus n la JSK i yerzan, le bus i d-tettwalim akka dakini, i s-yerzan ɣer Tabarka. Ad qqimen dihina, bien sûr, arma d ass wis 6 n cutamber, syinna ad uɣalen ɣer dakini, ɣer tmurt-nneɣ, ad uɣalen ar Tizi Uzzu, anda ad heggin ussan ineggura, donc, les derniers entraînements, uqbel ad tebdu tilɣuɣa, ass n 6 akk, ass n 15 akked 16 cutamber neɣ septembre. Voilà, d takini d tamsalt tamezwarut i bɣiɣ ad d-awiɣ, donc, tewweḍ akkagi terbaɛt n la JSK. Tefra, kulci ileḥḥu akken iwata, ulac kra n uɣbel-if i d-tewwi terbaɛt n la JSK ɣef temsalt-akini, ulac akka ayen ara ibanen-d, suffɣen-d une vidéo, la cellule de communication suffeɣ-d une vidéo anda d-beggnen belli tarbaɛt tewweḍ akken iwata ar dihina, u diɣenni iban-d belli yedda ɣef uqerruy-is, apparemment d netta d Ǧamal Mennad i nwala yedda ɣer dinna. Donc, akka t-id-twalam dakini d'ailleurs, yedda di ttṣawṛ akini, nexdem les captures d'écran i d-nexdem, anda Ǧamal Mennad ad yili d netta i yellan le chef de la délégation i yerzan ar dihina. Voilà, imyurar wwḍen, détendu, atah Ǧamal Menad akka t-id-tettwalim dakini. Donc, d netta i yerzan ɣef uqerruy n la délégation akini jusqu'à preuve du contraire. Voilà, d acu ara d-nini, nniɣ-awen tarbaɛt n la JSK ad teqqim dihina alamma d ass n 6 septembre, akken i s-id-nnan, umbeɛd sinna ad d-tuɣal ɣer dakini, mbeɛd imi ara texdem diɣen dihina kra n les matchs amicaux, heddren ad ilin imahat kra n les matchs amicaux dihina, llant kra n trebbuyaɛ rezzunt-d ar le même hôtel, donc ad d-mlilen ar dinna, tirebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer, akked llant tid n Tunes diɣen i dinna. Donc, zemren ad d-afen akkagi, heddren kra les sources d'information, heddrent ɣef akken ad d-ilin waḥed n xemsa les matchs amicaux. Voilà, ce sera une bonne chose, bien sûr. Ad nuɣal neɣ uqbel ad nkemmel dɣa di l'entretien i d-yewwi Ɛacur Cellul akked uɣmis Compétition, yenna-d tant que mazal-it le mercato, yezmer lḥal ad d-tawi terbaɛt n la JSK imyuraren nniḍen. Tura ad nuɣal, surfet-iyi, ad nuɣal ɣer taluft n Smaǧlajik. Ass-akini yewwi-d awal, donc, Ɛacur Cellul deg uɣmis Compétition, yettwalim akka dakini, yenna-d belli ulac tamsalt n Smaǧlajik, yenna-d yettwaxelleṣ jusqu'au dernier centime, yenna-d il n'y a pas d'affaire Smaǧlajik, on n'a rien reçu de la FIFA, c'est lui qui n'a pas consulté son compte, la FIFA donnera gain de cause pour la JSK. Entre autres, wayen i fi d-yehder Ɛacur Cellul, donc, yenna-d la faute au joueur, donc, yellum-it, yellum llum ɣef umyurar akini n la JSK. Tamezwarut, donc, yettwaxelleṣ, ur yeẓri ara, ur iruḥ ara le compte-ines ad ixẓer ma kecmen-d yidrimen neɣ xaṭi. Tis snat, yuɣal ar tmurt-is neɣ s anda yerra, il est absent lweqt ideg ula d netta, il est concerné par le stage de Tabarka. U dɣa yenna-d, akka tettwalim dakini, un huissier de justice, ɣran terbaɛt n la JSK, teɣra i huissier de justice bac ad iruḥ ad iconstati l'absence n umyurar Smaǧlajik, anda akken t-id-tewwi diɣenni, wwin-d awal belli la JSK texdem un dossier en béton, akka i t-id-tekteb Compétition, donc bac ad d-terr lḥeqq-is, lḥeqq ar tama-s la JSK. Voilà d acu i fi bɣiɣ ad d-awiɣ, nniɣ-as ad d-kemmleɣ kan akkagi la situation amek i tella. Donc, voilà, surfet-iyi dqiqa kan ad ssaliɣ les images. Les images, voilà. Voilà d acu i d-yenna spécialement Ɛacur Cellul. Donc, il n'y a pas d'affaire Smaǧlajik. On n'a rien reçu de la FIFA. C'est lui qui n'a pas consulté son compte. La FIFA donnera gain de cause à la JSK. Un huissier de justice pour constater son absence à l'hôtel et au stage. Il était concerné par le stage de Tabarka. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-kemmleɣ. Le reste, bien sûr, ma yella kra azekka, slazekka, ma yeffeɣ-d kra d ajdid ɣef temsalt-akini d wayen nniḍen, avec plaisir ara wen-t-id-nessiweḍ. À toute heure, nezmer ad d-nawi isallen nekkni. À toute heure, aql-aɣ dakini. Uqbel ad nfaraq, ad d-fkeɣ kan l'image akini. Malheureusement, le public n Qsenṭina, akken texṣer terbaɛt n Qsenṭina sin yiswiyen ɣer ulac zdat l'Espérance de Tunis, sin yiswiyen ɣer ulac, Twalam le public, azal n 2000, azal n 2000 ikersiyen i yerẓan les supporters n CSC, rẓan azal n 2000 ikersiyen. Axẓer tura, axdem ikersiyen i leɛbad ur ttarran ara, ur ttaken ara lqima i leqdic akka minna. Donc, ma tkemmel akkagi, ad uɣalen yimdanen ad ttɣiman ɣef lbiṭun, imahat d winna kan istahlen, imi ara ttruẓen akkagi ikersiyen-nni. C'est malheureux. Donc, c'est une photo i d-tessufeɣ Lḥayat TV. Partagez-tt-id sur internet. Voilà. Ça rappelle yiwen ubrid asmi turar dakini waḥed n 3 snin ayakini neɣ 4 snin, CRB dakini di Tizi Wezzu. Ussan-nni i d-yewweḍ Crif Mellal, pratiquement, fkan-asen l'occasion i les supporters n CRB ad kecmen ɣer la tribune-nni, amek i s-qqaren, la tribune d'honneur, tazegzawt, akka i s-qqaren. Malheureusement, akken xesren zdat n JSK, rẓan diɣenni ikersiyen, mačči d kra. C'est malheureux, un public, ilaq ad yetɛellem cwiya le public, ilaq leḥwayeǧ akkin, les images akkin, ilaq ad ḥebsent. Voilà d acu kan i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ass-akini. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.